Mo bann kamarad, ki pozision? Mo esper zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Ben vwala, mo fer enn video la, ena enn move nouvel. Larisi inn desid pou anvayir Likrenn. Donk Vladimir Poutine inn desid pou al de lavan avek linvazion de Likrenn. Donk vwala, se tre grav lasitiasion. Depi 1945, donk sa se zame prodwi. Apar lepizod de lager an Yougoslavi. Donk la, nou pe retrouv lager an Erop. Seki mo panse lor la, se ke zot kone, tou sa ki fer pe arive, pe arive biensir akoz, vwala, Larisi, li ena enn espas vital, ki li konsidere kom enn espas vital, se Likrenn. Si Likrenn pa dan le ziron ris, Larisi pa pou ena okenn leverage, kouma nou kapav apele, an Erop. Likrenn, se tre, tre inportan pou Larisi. Istorikman, tou sa, parski Likrenn, se osi le berso de la sivilizasion ris. Seki pe arive, mo bann kamarad, se kifer nou pe trouv sa la, se parski nou pas a enn sir-andetman. Ena dimoun pa pe fer sa korelasion la, me mwa, mo fer lakorelasion toutswit, se ke bann pei oksidanto, zot sir-andete, anfet. Lafrans, so det, se 120% du PIB, Lamerik osi, Lalmagn mwins. Lalmagn, se le sel bon elev an Erop, avek le Pei-Ba, tousala, bann pei Erop di Nor. Me bann gran pei kouma Lafrans, Litali, Lespagne, tou sa bann pei la sir-andete. Larisi pena boukou det, li. Larisi ena zis 20% so PIB, 20, 30% so PIB ki an det. Donk, Larisi, Poutine panse ki mintnan li bizin azir, parski kifer? Parski kouma mo deza dir zot, lemond, bann pei oksidanto pe viv a kredi, hein. Bann pei de lwes, zot pe viv a kredi. Avek Covid, tou sa, bann bank santral inn aste boukou ladet, inn kre lamone virtiel. Donk, Larisi, Vladimir Poutine pe dir, me mwa kifer mo bizin kontign vann mo gaz, mo vann mo petrol, mo vann mo bann matier premier, aksepte dolar, aksepte mem lero, ki, in fine, ne vaut rien, anfet. J'exagère, me an realite, se bann mone de fiat, bann fiat currency ki inn perdi boukou valer. Linflasion en est la preuve. Donk, pou mwa, tou sa, li konbinn lekonomi e li konbinn osi linflians amerikenn an Ikrenn. Donk la, nou pe trouv tou sa la pe arive, mo bann kamarad. Vwala, la sitiasion est très grave. Boukou bann zenn eropeen, ben vwala, zot pa'nn konn lager, bann zenes eropeen, zot pa'nn konn lager resaman, donk se enn pe nouvo. Donk, resaman, on va dire, prosennman, nou pou gagn enn alokision d'Emmanuel Macron la, a la tele, an direk. Zot imazinn zot, la sitiasion est très grave. Lafrans, mo pa panse Lafrans pou inplik li dan sa konfli la direkteman, parski lopinion piblik fransez pa pou aksepte sa, hein. Lager, sa remont a tre, tre lontan dan limaziner franse, donk 1940, plis 1914, la Première Guerre mondiale. Sa, se enn imaziner ki tre, tre, enn tromatism dan limaziner franse, parski ena konbien milion solda ki mor, tousala, milion dimoun ki mor. Me vwala, Lafrans pa pou al fer lager kont Larisi. Se inposib. Me vwala. Vwala, mo bann kamarad. Se sa lasitiasion. Nou pe witness le sanzman istorik, vwala, enn sanzman dan lemond, dan la zeopolitik, dan la rekonfigirasion osi de bann pwisans sur leshikie mondial, Larisi, Lasinn kont Lerop, Lezetazini. Vwala. Se sa, lezami. Me mo pou swiv lasitiasion parski se tre inportan, mo an Erop e mo bizin get enn bout ki pe pase. E nou va gete ki arive. Me nou bizin prepar nou a enn tre fort monte de pri de lesans, di gaz, de bann danre alimanter kom leble, tousa. E osi bann, e lor pe monte, anfet. E fode zot pran bann prekosion pou zot, a Lil Moris, kouma dir, kontenir lasitiasion. Ok, mo bann kamarad, mo swet zot tou enn tre bonn zourne, malgre sa.